Nyuj mos mos xwb ntag. Nws tsis tau tshuam los mus xwb. Peb twb tso ob zaug tim teb, thaum ntawd twb tau pub nrau tob nkaus tob nkaus no. Tab sis chaw ntxhab ces plam lawm. Xoo xaim qhov tias tsam los ho lam ho yog chaw ntxhab tias ho lam nrau ncaj xwb no. Ntsia ntau ntawd nws ua tib zoo ua los mus na. Nws ua tus nyuj tsis tau nrau ib zaug li na, siab tawm. Tus nyuj peb pom kiag no yog phooj ywg Nkaub xwb na, yog tus nyuj daib txho lias li no. Pob pliaj nyob kiag li qhov peb pom no. Ib xib yog ntoj saum nthib kub. Nyuj tsawg xyoo no lawm? 4 xyoo lawm. Pob pliaj nyob kiag li qhov peb pom no. Nyob seej seej xwb as? Seej xwb yom. Qhov muag kuj zoo tas zog thiab. Ntab cws zoo kawg kiag thiab, ntab ntawd zoo kawg kiag thiab. Ntab me kawg kiag thiab. Ntab me no cas xov phij koj tiag. Xov ceev no. Yog nto nto los yog thwb caj dab zoo thiab na, tus no caj dab luv thiab. Teeb qau loj tsawv na tus no. Teeb qau loj tsawv na. Tus no lub yim nyob ntawm duav nyob ob nti kiag ntawm qab nrov xwb ntag na tus no. Kab hais tias li ntawm 90 na tus no nyuj mos. Twb tso 1 mev 84 ntawd na tus no na. 85 ntawd na tus no. Yog nyuj loj na. Ntab sab hauv. Sab kaus nrov ces tib txaug xwb ntag. Tsis ncau nej xov phij zog, ces lawv thiaj li muab nws ncaws ib teg ntawm tav no. Yim nyob ob nti kiag ntawm qab nrov xwb ntag na. Yog nyuj mos xwb na tus no. Qhov pib xyaum nqov xwb. Kub ntev kab tias ib dos thiab ib xib na. Ib dos ib xib kiag na. Koj tsis tau kho kub los yog tsis tau los? Qhov nws nqia ntawd yog thaum nws plhis nws zoo ntawd yom? Nws tso sib nraus ces muab lub txiv qos saud hle xwb puas yog? Kav tes kav taw pham kawg kiag thiab na tus no. Puas tas thaum tsis tau nrau nws tsis ua heev mus no thiab sav yom? Puas muaj cov loj yam no na koj? Tsis tshua yom, tshuav tus no xwb yom. Ko tw zoo kawg thiab, ko tw quav laib ti nkaus thiab na. Yog thwb nyuj nqaij zoo zoo ntag tus no. Nqaij los zoo, cev los zoo na. Qhov muag zoo kawg kiag thiab. Txij cav koj thiaj kam, puas tau kam seb yuav. Lawv twb muab cas tus no. Ces mas tsis tau nrau ntau thib na yom. Lawv muab 20 cas na tus no? 24 yom. Yog txij cas thiaj yuav sib faib tu laib na txiv ntxawm? Nyuj no mos thiab, cia seb puas muaj neeg nyiam tiag mas, muaj neeg nyiam tiag los thiaj haum thiab. Muab pais zoo no na. Tsis tau nrau ib zaug li ces nyuj qeeb qau cuag twm xwb na. Tsis tau nrau ib zaug li ces ib co tu kiag no ces nyuj tau nrau thiab tu lig thiab. Cov nyuj phab no tiag ces kuv luaj cov luaj na. Yog mas. Los neb nyuj tsev na. Nyuj tsev no neb yuav los. Nyuj hauv tsev xwb na. Sawv daws kuj yog nyiam tus no kawg kiag thiab. Saib hauv nrob tuaj zoo li no na. Puas tau plhis hniav tas ne? Puas tau plhis hniav tas? Nyuam qhuav plhis tag nrho no, zoo nkaus plhis tag nrho no los ho tseem tshuav thiab a. Koj sim nyuag rau sab, koj khawb khawb tus nyuj, tus nyuj thiaj kam. Kuv pub pub pem dab pem poob peb niag diam. Poob peb niag los? Yog plaub. Mus xyuas nyuj sa pom na. Txawj pom ntag. Mus xyuas nyuj sa txawj pom ntag thiab tus nyuj no yog zoo kaim vaj lawv pab noob nyuj zoo nrau no na. Ib tug maum los cia xya lab ne. Ces nws thiaj tshum tus no ne. Peb yuav lab ib tug maum, peb kov peb tug maum los pab noob nyuj no tshum. Ho pom kub los du kawg kiag ntag na tus no. Tej no tsis tau plhis ho. Tej no tsis tau plhis, nws muab kuam. Tus no koj tus tub los tus vauv na? Tus no yog kuv tus tub. Tus tub yom? Tus tub tab sis zaum ib lawv tuaj muab li ntawd ces tus vauv tsis kam ces tus vauv muab thauj pas tsev, muab cov muab plhis. Txiv ntxawm koj npe hu cas no? Hais kuv los? Kuv hu Ntsuab Txos no na. Ntsuab Txos Xyooj yom? Yog. Cev zoo kawg thiab mas hais txog lub cev xwb. Nyuj tsis tau txo ne. Nyuj mos lawm ces tsis tau txo ne. Yog txo txo los no tseem yuav qis zog no. Nyuj no yog pub ob xyoos tom ntej no ntxiv mas. Nws tseem pub zaub thiab xwb, yog pub me ntsis qoob no tshaj no thiab. Muab los pub tau tsawg hli no? Pub thaum tus dub loj ne, muag thaum twg ne yom, muag thaum sij hawm thaj tsam lub Muaj tib lub yim xwb yom. Muaj tib lub yim xwb na, nyob kiag ntawm no. Nram qab ntsos li ob nti kiag xwb no na. Thaum ua no nplej tas mas thaum ntawd mas nyuam qhuav muab tus dub coj tu xwb ne. Tus tu tus dub no ces mam li muag tus dub lawm mam li tu tus no ne. Thaum ntawd kab ces ntshe yog lub 10 hli los yog 11 hli, ntshe 11 hli hab. Tus no pub tau 11 hlis ntawd yom. Tab sis nyob pem yeej puv puv li no ne. Yeej muaj tshav zaub zoo ces puv puv yom. Tus no peb saib. Zoo nraug kawg kiag. Tus no peb saib. Peb phim ces nrau lawm mas. Nrog rau ko tw no muaj ib tauv plaub tsa tsa, muaj ib yim plaub nyob nram ko tw no thiab, niam tus pov tw kiag no thiab. Tus no, tus no coj peb saib li no xwb na. Yuav coj peb pais saib kom txhua ib pliag seb tus twg nrau li cas nrau li cas na. Tus twg nrau zoo tus twg nrau tsis zoo na, nyuj mas tej tug thib no ho nrau raug lwm thib nrau tsis raug no na tsoom phooj ywg na. Tas cov no ces yog tib co nyuj nrau nrau muaj pob xov pob kas los xwb.